Гъалгъадис сар МахӀачкъала. Студиялул микрофоналу чӀябурана Рената Саидова. Режиссёрнал пультра чӀябур Светлана СаидхӀусайнова. Буслай буру цӀусса хабардал. Цалкутан нивбун муния. Гъунибна райондал итӀивдунни многофункциональный центр ва азархана. МахӀачкъала шагьрулул бакӀчи Муса Мусаевхьунал укьунив Ленинкент посёлокрал агьалийнащал. Дуниялул хабардал. Уттивенная ва циминнуй гьартарзану бусану. МахӀачкъала шагьрулул бакӀчи Муса Мусаевхьунал укьунив Ленинкент посёлокрал агьалийнащал, мунащал арххилий бия Кировулла райондалул бакӀчи СалихӀ Сагидов ва Ленинкент шяраваллил бакӀчи. Хьуна бакъа будай дихьлай Муса Мусаевлул бувсунни билаятрай арцул иш захӀматну бухьурчагу шагьрулул дуллалисса далбуртту ва посёлокрай шиннардий цачӀун хъанай бивкӀсса масаларту хӀаллацӀухьщаллу булландишив. Ялагу бувсунни интернетраву багьу-бизулул хъяртраву инсантурал чирчусса масалартахъ хъуннасса къулагъасдай ишиву цалла. Бувсунни мукунма ххуллурдал давуртту дулланшиврул гьавалул температура ацӀни яшамуннияла арайсса дикӀан гӀяркиншиву. Мукунна кӀицӀбунни шагьрулул утӀайла дуркӀсса субботникиртталу хъуннасса гьурттушинна даву. Суккубунни ита даркьусса гъаттарал мусор пив дуллалаву бакъассагу, бувгьусса мурхьру букаву. Ялагу бувсунни къатри дансса документру нажасса инсантура чӀа бакъа бакъашив ва гӀурчӀал бялий хъай площадкар дайгу. Администрациялул ми ишрухьун къабитан хъуннасса даву дуллалиссар, амма зу инсантуралгу мучул хъуннайсса даву ялув бавцӀуну дуллан гӀяркинссару. Агьалийнал гьасбуллай бия гӀяршарал масалагу, хӀакьинусса кьини гӀяршилассун хьхьичӀ ирглий бавцӀусса хӀисавхъанай бия муктушлий 100 инсан. Мунил хӀакъираву ихтилатбунни шагьрулул бакӀчинал хъиривччув ГӀабдулмуъмин Ибрагьимовлул. Мунал бувсунни инвентаризация дурну мукьахъ кӀул хьушиву тархъансса гӀяршив я посёлокрав ва я мунил лагмаялтту дакъашив ва миччананисса нутрил ва газрал ххуллурдал лагмаялттусса кӀантту ядан гӀяркинсса гӀяршив хӀисавхъанахъиссар 600 гектар. Посёлокрал бакӀчинал тавакъугӀбунни аллеялул цӀанисса ххуллу ва школалу чӀаннанисса гӀурчӀансса ххуллугу бакьин баву. КӀилчин гьасбуллалисса агьамсса масала хъанай бия шяраваллил данивухьсса ххуллий ччани бакъашиврин бувну чаччани халкьуннай машинар тӀущусса чӀявусса ишру хьушиву. Мукунма бия гьасбуллай чӀалсса чӀумал школалиянанисса гӀурчӀан маршруткартту бацӀан къабуллалаврил, канализация каналдану вундичлачаврил масалагу. Ахирдани Муса Мусаевлул бярччал вагьрал макъраву укунни Ленинкентрив чӀярусса давуртту дурсса ва спортзал банччисса ишбашаранчи Муртазалиевлухьун. Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдусамад ХӀамидов дурил аххирив Гъунибна райондалий уну вагьурттухьунни микку чӀяв функциярттущаллу байсса центр тӀитӀратӀисса шадлугърай. МФЦ-лул офисравущаллу дурну дур «Доступная среда» тӀисса программалул вунцинардагу тӀалавшиннарду. ДакӀнин бутан Дагъустаннай цӀанасса чӀумал зийбусса республикалул чӀяв функциярттущаллу бай центрданул 52-ва филиал. Ми центрду тӀитӀаврину хъину хъуннасса бигьаживу хьуссар агьалийнал. Центрданул кумаграйну миннаща бюхъантӀиссар цил чӀумуй ва ларайсса даражалий цинявппагу цалла масаларттущаллу бану укунни ХӀамидовлул. Дагъустаннал премьер-министр ГӀабдусамад ХӀамидов ялагу гьурттухьунни Гъунибна шяраву тушлий 24-шалансса азархана тӀитӀратӀисса мажлисрайгу. Премьер-министрнал, Дагъуста Республикалул бакӀчинал ва цалла цӀания цинявппагу райондалул агьалий бярччабунни азархана тӀитӀаврищал. Ва чӀурчӀавдунни Гъунибна район Дагъустаннай ца хьхьичӀунсса районна хъанахъишиври. Азарханалий тӀиртӀун дур рахра отделение: хирургический, инфекционный, терапиялул, гӀурчӀру байсса ва реанимациялул отделенияртту. Му азархана бан харж дурну дур 122 миллион къуруш арцул, миннувагу 270 миллион федерал бюджетрав ва лирчӀмай арцу республикалул бюджетрав. ХӀамидовлул цалла чулуха азарханалун пишкашбунни телевизор, Дагъустаннал бакӀчинал чулуха тӀурччан тренажёрный залщаллу бансса спортрал къайкъуй ва теннисрал стол. Премьер-министрнал миккува чӀурчӀавдунни магъсса шанна шинал мутталий Дагъустаннай 500 дуршиврий зувилий рахра кӀулшиву дулаврил объектру, 51 гӀурчӀал ясли-багъру, 150-шиву дуруччаврил объектру ва цаппарасса спортрал ва культуралул объектру. Азарханалул хъунамай хӀакин ХӀамзат Инчиловлущал архӀал Дагъуста Республикалул хӀукуматрал председательялтту уккунни азарханалул кабинетирттал ваххалдунни миккусса къайкъуй. ХӀамидовлущал Гъунибна райондалин бувкӀун бия Дагъуста Республикалул хӀукуматрал вице-премьер Шамил Исаев, Дагъуста Республикалул цӀуллу сагъшиву дуруччаврил министр Танка Ибрагьимов, Гъунибна районналул бакӀчи Пахрутдин МухӀаммадов ва мукунма цаймигу. Гъунибна райондалий уну ва Дагъуста Республикалул премьер-министрнал вичӀидирхьунни райондалул агьалийнал къайгъурдахгу. Жувсар устӀусса хавар ду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачалухъ.